Arlawr, gaq-euq nyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr mof nae nuisar of lor laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer zawmuiq baqdanae nymrcif khawf tiqpov gaq-euq nyir deuq nae parya mawr joer nae tiqghaq lof-aer cawqya cawqtaf-euq tiqghaq lof-aer yamawr joer-euq tiqghaq lof-aer yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae laer-euq garkawv-anr tafler-awr nae, ya ja noeq ya ja dur-euq ya ja sawr-euq ya dzawgeuf-euq guiqlanq huiqmya Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr, dzawgeuf-eu gaq-euq nyir deuq-anr maqaer, ghaq yurgeuf-eu gaq-euq nyir deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu gaq-euq nyir deuq-anr maqaer, tiqtiv ghaq caw bif-awr nae, tiqtiv shaer naeq-awr birtawf naeq-eu gaq-euq nyir deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu tsawrhaqzaq nae maqnoeq dov-eu jircoer-euq nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, tsaqler dzoerler ghoer nya gaqnya guiqlanq deuq aqmyanluf javluf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Nymrcif khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bif-awr nae meuqdui dui aryamq tiq yamq biflaf-euq baqdanae, yawqha tsawrjeuq-aq yawqha dar-eu mae laer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, naqbar shiqkawv yawqkawv yawq-anr nymrcif parya mawr dzoer-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq lof-aer gaq-euq nyir deuq nae yamawr dzoer-euq laqkhaq yawr caer nya. Khaqcaer duidui mya. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq-anr khaer-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq binaeq-ir ngae, aqcawq tsawrjeuq tsawrca jawrgar taq-ir laer naeq-euq mae arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lafkhoer nae byov khav-ir-euq yawrdeuq jawrgar miqter-ir laer aernaeq-euq mae arlawr. Hawr-eu Gaqdaqlar mirkhanq-anr naef ur-aer shaq-euq khoerghaq Sanqpaq Yeqsur nae kakhof-euq guiqlanq janr ya ngae, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer jawr mawf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer ir mawf-euq mae. Nawr ngaq maeqnan taq oe laer aernaeq-euq mae Sanqpaq Yeqsur. Nawr nawq-euq irkanr ghofler-awq laer, nawq-euq pu-anr ghofler-awq, nawq-euq meuq-anr ghofler-awq laer, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ghawqshaq arnav gaq-euq garkawv, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr jawrnaeq ler-awq, cavgaq ler-awq laer aernaeq-euq mae. Heu-aq dawq ngaeq nir gha-euq dawq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur Kali nae dawq ngaeq nir gha-euq dawq maqngeur-a. Maqanr dawq nae aernar haqtav aer-euq maqngeur-a. Taq-euq nar tavlof laer aer nga nae, Sanqpaq Yeqsur nar tavlof ngaeq-euq maqngeur-a. Aqdir aqmar ngaeq. Aqyawf nar kakhof ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aerkhawf aqyawf dawq heu ngaeq-euq mae. Aqjeq mirnae ngaeq nga, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq yawqha tsawrjeuq yawqha dar-eu mae laer aer-eu garkawv siqnya dzaeqdzaeq-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr jan nae hageuf taq-euq tsawrhaq deuq, Sanqpaq Miqyaer-anr zataq-euq tsawrhaq deuq, maqbyav-ir daef-eu Miqyaer-anr yawzeu baw nae uqduq tanqluf-eu tsawrhaq deuq, hawr-eu Sanqpaq Miqyaer nae ciqhuiq ciqgor-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf, Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu baqdanae, Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-euq aerdawq gaqler-eu baqdanae, yawqha tsawrjeuq-aq yawqha dar-eu mae laer, yawqha tsawrjeuq yawqha aqjeq laer ja doer lar khawf ngir, aqjeq laer aer doer lar khawf ngir, aqjeq laer janr doer lar khawf ngir, aqjeq laer naq gha lar khawf ngir, aqjeq laer ja bu ja doer lar khawf ngir, yawqha tsawrjeuq-aq yawqha dar-eu mae laer aer-eu teu siqnya-eu mae. Tawrmar nymrcif aqduimaf aqsurghaq garkawv-anr tafler nae jawrgeuf paq nga. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 14 lafkhoer anr-eu Aqbyaqhaq-euq garkawv-anr tafler-awr aqduimaf tiq ghaq lof jawrgeuf kar-eu. Aqbyaqhaq hawr-eu Lawrtaf laer aer-eu teu, Gaqlaqdaer mirkhanq-anr nae dovlar-euq mae. Sanqpaq Miqyaer kur mirnae Gaqlaqdaer mirkhanq-anr nae aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca hawr-eu aqyawf-euq aqyuif nyir deuq byaerdzae yaf-awr nae Kaqnaq mirkhanq-anr dovlar-euq mae. Kaqnaq mirkhanq-anr dovlar ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawfnyaf-anr guiqlanq bif-euq, Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr khawf guiqlanq bif-euq mae. Lawrtaf-anr khawf guiqlanq bif-euq mae. Aqbyaqhaq khawf pyur jav duidui lar. Aqbyaqhaq khawf mawrner, aqnymq mawrner, lawtaw yawr cifmyaef, jeqzaq jeqganq deuq mawrnyoq jeqkar deuq myaqlar duidui lar. Lawrtaf khawf pyur jav duidui lar. Lawrtaf khawf mawrnyoq jeqkar deuq myaq duidui lar-euq baqdanae, Aqbyaqhaq-euq zaqkhav, Lawrtaf-euq zaqkhav or maqgui jiqshoe-a lawq. Smrmuiq muiqlar-euq mae. Miqyaer kur mirnae dovlar-euq. Lawrtaf ghae Aqbyaqhaq kur, Aqbyaqhaq-euq maeqnan cawq taeqlar-euq mae. Khoerngae pov yawr aqpyur shuir javlar-euq baqdanae, Lawrtaf-euq zaqkhav deuq jeqzaq bo-eu, Aqbyaqhaq-euq zaqkhav deuq jeqzaq bo-eu, ircuf lawduq-anr ircuf bidawr-eu garkawv tafler-awr nae maqaer, Bidzaq bidawr-eu garkawv-anr tafler-awr nae maqaer, jar bidzaq-anr nae tafler-awr nae maqaer, Lawrtaf-euq zaqkhav deuq hawr-eu Aqbyaqhaq zaqkhav deuq taeq maqtaq cae dzaq-euq mae. Aqbyaqhaq zaqkhav ghawqmyaq lar, Lawrtaf-euq zaqkhav ghawqmyaq lar-euq baqdanae taeq maqtaq cae dzaq-euq mae. Tormar-iq arnyaf nmr-aq, heulof-aer tiqgar jawr nae maqgeuf nya nga laer, arnyaf mirkhanq bi-awr nae mirkaq bi-awr nae tiqghaq tiqpaw dzerdzaq-anr yurgeuf ma laer, nawr ghae-eu paw taqpar lar, ngar ghae-eu paw maqpar oe laer aer-awr nae mirkaq bir-euq mae. Aqbyaqhaq Lawrtaf-anr mirkaq bir naeq ngae, aqyawf nae kharbif-euq geuf laer maqjanr-aq. Aqjeq mirnae nga, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq mae. Miqyaer-euq tersar-anr gaqler-eu tsawrhaq mae. Yawqha tsawrjeuq-anr gaqdui dui tiq ghaq pyeuf-eu mae Aqbyaqhaq. Yawqha tsawrjeuq aqyawf-anr dar-eu mae laer aer-eu teu garkawv siqnya-eu mae. Teu-eu baqdanae Lawrtaf-anr bae, nawr mirtsaq nawr khargeuf mawf-eu pyawq-anr tser-awq laer naeq-awr, Lawrtaf nar muiqdzaeq dzaeq-eu, ngaqsaqlanr teuv-eu yawmuiq, daeqya mr-eu yawmuiq, jeqzaq bo-eu yawmuiq, muiqdui dui-eu taef-aer aqyawf tser-awr nae geuf-euq mae arlawr Lawrtaf nar. Aqbyaqhaq nar Lawrtaf nae maqtser-euq paw pyawq-anr jawr yaf-euq mae. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer nar zawr muiq-eu baqdanae, Aqbyaqhaq nar yawqha tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae laer aer-eu teu siqnya-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr nuikhanr shir-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq bif-euq mae. Lawrtaf naeq-aer ghawq-ir nae khawf guiqlanq bif-euq mae. Lawrtaf naeq-aer maqghawq-ir minav-aer khawf guiqlanq bif-euq mae. Lawrtaf-anr guiqlanq maqbif-a lof-aer nar, Lawrtaf-anr jir guiqlanq bif-euq mae. Teumirnae myaqlar baelar myaqlar baelar-awr Lawrtaf Sawrdoq Gawrmawrlav meuq-anr jawr-anr ir-euq mae. Sawrdoq Gawrmawrlav meuq-anr aqyawf jawr-anr ir-awr nae, pyurshuir jav duidui lar-awr nae, nymr tsov muiqdui dui nae daef-euq mae. Khoerngae, Lawrtaf aqyawf pyurshuir jav duidui-eu baqdanae, Miqyaer-anr ghaq ghoe paq-aer ghae jeq maqghoe-a. Yawqha miqzaq-anr Miqyaer dawqkawq maeqnaeq paq-aer ghae jeq maqmaeqnaeq-a. Yawqha-euq zaqdeuq-anr Miqyaer dawqkawq maeqnaeq paq-aer ghae jeq maqmaeqnaeq-a. Teu-eu baqdanae aqjox pyeuflar nga. Meuq khoermeuq-anr tiqnan-aq, sanqpaq deuq guirdeuv-eu aryamq tsaqlar-euq mae. Sanqpaq tiqpaw ngaq ghaq-a laq, tiqpaw oeq ghaq-a laq, lar-awr nae guirdeuv-eu tsaqlar-euq mae. Heugar Jarlif-anr hawngae, tiqpov nav ghoeq ghaq khawf mawrlar, tiqpov nav 10 ghaq khawf mawrlar laer ghae nga arlawq. Heugar Jarlif-anr ardanqbae sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 7-anr nae 9-anr gui hawngae, sanqpaq tiqpaw ngaq ghaq nga laq, tiqpaw oeq ghaq nga laq, aqyawfmaf lar-awr nae guirdeuv deuv-euq mae arlawq. Sawrdoq meuq heu can lanr tsaqlar-euq mae guirdeuv deuv. Aqjeq-aer jeq meuq nga, Aqmaqlaev, Aqmawrliv, Sawrdoq sanqpaq, Gawrmawrlav sanqpaq, Aqdaqmaq sanqpaq, Zeqbaiq sanqpaq, heudeuq mae arlawq. Hawr-eu Eqlaq sanqpaq, Gawreq sanqpaq, Shirnaq sanqpaq, Eqlaqtav sanqpaq, heudeuq uiqlar nae guirdeuv deuv cae cae-euq mae arlawq. Heudeuq guirdeuv deuv cae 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 guirdeuv deuv-awr nae, guirdeuv deuv ghaq-euq mur nae Lawrtaf paqyaq-anr nyaef ghae-euq mae. Lawrtaf paqyaq taef-aer maqnyaef-a, aqcawq tsawrjeuq dawr nyaef mae. Lawrtaf paqyaq-anr nyaef ghae-awr, Lawrtaf paqyaq-euq jeq aqjeq gawq mawrnyoq jeq kar, Lawrtaf paqyaq-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf aqcawq nae yurgeuf jir-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, tiqnan-aq, Lawrtaf paqyaq aqcawq nae binyaef ghae ngaq jeq. Lawrtaf paqyaq jeq aqjeq ganq dawqtawvluf aqcawq nae yurgeuf jir ngaq jeq. Lawrtaf paqyaq-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf aqcawq nae yurgeuf jir ngaq jeq laer yagaq ngae, Aqbyaqhaq haeqgar, ardanqbae sanqbof yawhuiq 13, ardanqbae sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 13-anr bae aqyawf yagaq-euq mae. Jawr boftaq nga, guirdeuv deuv deuv deuv-awr nae maqbi deuv saef ni caev buq-euq tiq ghaq Aqbyaqhaq-anr cavgaq lar-euq mae laer boftaq. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 13 bae khoer boftaq. Lawrtaf paqyaq aqcawq nae binyaef ghae mae, pyurshuir myawqganq aqcawq bi yurgeuf jir mae, jeq aqjeq ganq aqcawq nae nyaef geuf jir mae laer Aqbyaqhaq-anr cavgaq lar-euq mae. Aqbyaqhaq yawqha tsawrjeuq-aq yawqha dar-eu mae laer aer-eu teu siqnya-eu baqdanae, Lawrtaf paqyaq aqcawq nae binyaef geuf ngaq jeq laer aer ngae, nuima maqsar. Lawrtaf paqyaq-anr gaq-euq mae. Lawrtaf paqyaq-anr gaq-euq mae. Lawrtaf paqyaq-anr gaqdui dui-eu baqdanae Aqbyaqhaq sharnoeq mae lawq. Ngar Lawrtaf paqyaq-anr aqjox sheuqkhof laf-ir paq nga. Aqcawq sanqpaq hae duidui-eu, ghaqkhav duidui-eu heudeuq nae deuvzaq taq-euq, sanqpaq deuq yaer heu myavmyav jawr-eu, sanqpaq deuq luvshuir myavmyav jawr-awr ngar aqjox ir-awr nae deuvkhof-ir nya-eu laer sharnoeq mae lawq. Sharnoeq sharnoeq sharnoeq. Yawqha tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae laer, aqyawf nuima lafkhoer nae taef-aer maqngeur, irnmq lafkhoer nae, nuima lafkhoer keuvni jan zif taq-awr nae daef-eu tiq ghaq. Heugar Jarlif-anr maqbof jir nae maqngeur nawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr yawf guiqlanq shar duq. Sanqpaq Miqyaer-or, Lawrtaf pyaq-anr ngaq-anr caw, ngaq-anr kakhof mawf nya. Lawrtaf pyaq-anr ngar kakhof mawf nya. Aqcawq nae bi nyaef geuf ngaq jer, aqcawq nae bi yurgeuf jir ngaq jer laer. Ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca ngaq-anr dar-eu mae. Miqyaer-anr guiqlanq shar duq. Jarlif-anr maqboftaq nae maqngeur nawr-aq. Khoerngae povjawr-aq, yawzaq 14-anr, Ardanqbae sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 14-anr hawngae, aqyawf-euq zaqkhav deuq lafkhoer nae, aqyawf-euq zaqkhav deuq nae puq-euq, aqyawf-euq zaqkhav deuq nae baw-euq zaq, aqyawf-euq zaqkhav deuq nae ciq-euq zaq lafkhoer nae, aqyawf-euq zaqkhav deuq lafkhoer nae daefle-euq zaq, aqyawf nae guirdeuv deuv pyeufnyaq, guirdeuv deuv yasiq tsawrganr, aqkar dawq jov-aer aer-a. Sirtaeq na laer nar aqkar dawq jov-aer aer-a. Guirdeuv aqjox yadeuv, guirbeuv aqjox yabeuv, micaer aqjox yadeuv, ganq aqjox yajoeq-eu, kav aqjox yabeuv, Aqbyaqhaq nae maeqnaeq taq-euq 318 ghaq jawr lawq hawr nga. Aqcawq loshuir khoer myavmyav-aer ghae gar Aqbyaqhaq, aqyawf nae cudov taq-euq, aqyawf nae irkanr maeqnya taq-euq 318 ghaq sheuq-awr nae, Lawrtaf paqyaq-anr deuvkhof-ir gharduq ir-euq mae. Nymq-mr aqdui-euq sarkaq nae sharnoeq-eu sher, ghaqler paq-aer mae lor. Maqawq-a. Aqcawq miqbeu tiqbyan jav-euq mae. Aqcawq kav tiqbyan jav mae. Aqcawq ganq tiqbyan jav mae. Aqcawq manq tiqbyan jawr-eu mae. Cawq manq lavlawq tiqbyan jav mae. Aqcawq guirbeuv beuv cav jav-eu mae. Aerkhawf Aqbyaqhaq aqjox-aer maeqnaeq nya taq-euq maqsiq. Arlawq, miqpur siq-aer maqdov lar-eu beuq, miqbeu maqsiq-aer maqdov lar-eu beuq khoerngae, 318 ghaq sheuq-eu nae guirdeuv deuv-ir mae Aqbyaqhaq. Lawrtaf paqyaq-anr maqdeuv khof-ir keuv. Deuv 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 nae, shir khawf yawqha tsawrjeuq gharduq guirdeuv nae shir ma laer noeqcaev-anr nae guirdeuv-ir mae. 318 ghaq taef, aqyawf gui nar 319 nga nae arlawq. Khoerlof-aer yawf guirdeuv-ir mae. Aqyawf guirdeuv-ir-awr nae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu baqdanae aqyawf guirdeuv ghaq laf-euq mae. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu baqdanae aqyawf guirdeuv ghaq. Aqyawf guirdeuv ghaq-awr nae Lawrtaf paqyaq-anr sheuq-eu nae ghoflar-euq mae. Lawrtaf paqyaq-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf aqyawf yurkhof laf-euq mae. Lawrtaf paqyaq-euq mawrnyoq jeq kar dawqtawvluf aqyawf zakhof laf-euq mae. Hawr-eu khoernaeq-aer maqtaf ni, khoernaeq-aer maqsaiq ni, pyurshuir myawqganq mawrnyoq jeq kar ghawqmyani aqyawf pardeuv za laf-euq mae. Khoerlof-aer deuv za laf-awr nae ghoflar ngae garma garpaer, aqgaf jav-ir hawr-eu kaqmur ciq-awr nae aqyawf-anr hale-euq Shanqliq sanqpaq Meqlaqkirsaqdaeq, huiqdui gordui dui Miqyaer-euq pirma pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tserbymr tiqbymr bifnaeq-euq mae. Iqnan tserbymr tiqbymr garkawv maeq-eu maqngeur. Yawqha tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae laer garkawv-anr tiqghaq lof-aer ja sawr-eu jeq pyeuf ma. Aqduimaf Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr mae tov dar kar-euq, sharnoeq kar-euq. Khoerngae, ngaq naeq-aer maqtsaq ler-aer ghawq-ir-euq, nawr mirtsaq muiqdzaeq-eu nawq-eu yur maeq lawr. Nawr muiqdzaeq hmq tser maeq-ir. Aqngeur ngeur-iq harshaq shaq-iq, maqpar sheuqkhof laf-ir. Aqbyaqhaq noeq-eu aqkawq maqjav lor, jav mae. Aqbyaqhaq janr-eu aqkawq maqjav lor, jav mae. Aqbyaqhaq ir nae maqdeuv khof laf-aer lawnmr-aq, yaqkhav yageuf mae lawr taf pyaq. Aqcawq yaqkhav yageuf mae. Khoerngae ngaq-euq yaqkhav naeq-aer nawq yaqkhav caeja-eu baqdanae, aqduimaf maqtsaq maqdzoer ler baqdanae mirkhanq bir nae ghawq-ir maqlawr. Ngaq naeq-aer mqtav byaerdzae nya-eu mae. Aqbyaqhaq, aerkhawf aqyawf byaerdzae maeq lor. Maqbyaerdzae-a. Ngaq-euq tsawrjeuq-aq ngaq-anr dar-eu mae. Ngaq-euq tsawrjeuq-aq ngar ir-awr nae ngar maqdeuv khof-ir nar maqpar ya mae. Ngaq-euq tsawrjeuq-aq ngaq baqdanae guiqlanq yabi ya. Ngaq-euq tsawrjeuq-aq ngaq baqdanae yabi buq ya. Ngaq-euq tsawrjeuq-aq ngaq baqdanae yabi daefdzaq lar. Ngaq-euq tsawrjeuq-aq ngaq baqdanae laqkhaq yabi caer-a laer, aqyawf noeqcaev taq-eu mae. Aqyawf nuijan aqyawf lafkhoer anr-eu mae. Aqbyaqhaq baqdanae Lawrtaf paqyaq buq-ir-euq mae. Aqbyaqhaq baqdanae Lawrtaf paqyaq guiqlanq dawqtawvluf zakhof-euq mae. Aqbyaqhaq baqdanae Lawrtaf paqyaq buq-ir dzeur-ir-euq mae. Aqbyaqhaq baqdanae Lawrtaf paqyaq kakhof jeq-anr za-euq mae. Saflar kakhof maqngeur, ghawrmawr kakhof jeq za-euq mae. Gaq-eu nyir deuq, aqdui baqdanae aqdui-euq tsawrjeuq shaqluf zanqluf-eu tsawrhaq aqdui-anr dar mae de. Aqdui baqdanae aqdui tsawrjeuq shaqluf zanqluf tsawrhaq aqdui-anr dar mae. Aqdui baqdanae aqdui-euq tsawrhaq deuq daefzaq larni, aqdui baqdanae aqdui-euq tsawrjeuq tsawrca deuq daefzaq larni, aqdui baqdanae aqdui-euq tsawrjeuq tsawrca deuq buq-ir ni, aqdui baqdanae aqdui-euq tsawrjeuq tsawrca deuq daef saqdaq aqlaf-anr nae dovlar ni, kurkhof nyani, deuvkhof nyani, muir-eu deuq aqlaf-anr nae deuvkhof nyani, aqduimaf-anr dar-eu mae. Aqdui baqdanae aqdui-euq tsawrjeuq deuq daefdzaq larni, guiqlanq zani, laqkhaq ya caerni, aqdui-anr dar-euq mae. Teu baqdanae gaq-eu nyir deuq, aqdui ha daefzir-anr gar hawsher. Heulof-aer heunav nav-aer Miqyaer-anr jan-eu uqtaf, yawqha tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae laer aer-eu teu, aqyawf siqnya-awr nae, aqyawf laer toer, aqyawf myavmawr dawrni gar mr-awr laf-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer yawqha mirkhanq shir-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf yawqha tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae, yawqha tsawrjeuq-anr yagaq mae laer aer-eu maeqboeq taef-aer maeq-aer ni, aqduimaf jir laer toer myavmawr dawrni aqduimaf mr maeq kar-euq. Yawqha tsawrjeuq naeq-aer aqduimaf yawqdeur kar-euq. Yawqha tsawrjeuq pawpyawq-anr aqduimaf pyawq kar-euq. Yawqha tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae laer, yawqha tsawrjeuq Miqyaer gar mr yashaq khawf ngaq-anr dar-eu mae laer, yawqha tsawrjeuq hawqsar sarjaq-eu khawfni maqbi sarjaq ni ngaq-anr dar-eu mae laer, aqduimaf yawqha-euq tsawrjeuq-anr gaq-eu nuima nae, yawqha tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae laer aer-eu nuima nae, nuima saqdaef daef-eu lafkhoer aryamq jav ngae noeqpov noeqpar nae-eu daef daef kar-euq. Jeuryaq arnan aryamq lafkhoer aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer banr banr-aer, aqcawq tsawrjeuq-anr taef-aer bidzaq yaf-euq khawf, aqcawq tsawrjeuq naeq-aer taef-aer ghaq bif yaf-euq khawf, iqnan Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngae, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca jawr paw aqduimaf yawf pyawrlar kar-euq. Tsawrmyanr maqpar aer mae. Bawleq tiq ghaq, jeuryaq-euq nyiq khof lafkhoer bawleq tiq ghaq naeq-aer naqliq tiq laf laf lan ngar yawqha tsawrjeuq garkawv heu dzaq-euq mae. Naqliq tiq laf laf lan, yawqha tsawrjeuq garkawv heu dzaq-euq mae. Ngaq naeq-aer cav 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 naqliq tiq laf-aer ghaq ja byan nae haw, ngar pyaq ngar dzaeq. Aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer taef-aer guiqlanq sharluf beu le, tiqzir zir lanni laer aerdov laf-awr nae, arsaq saqler ngae, tserbymr tiqbymr maqsiq, pyurdaq maqsiq, aqjeq miq, ngaq muir yurdov le-awr nae damq naeqlaf-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yangaeq-awr nae-aer tiq ghaq lof-aer ghaq ya yurgeuf-awr, yawqha tsawrjeuq garkawv ya janaeq baqdanae ngaq nuikhanr shir nya. Parlar maqparlar-awq yawqha nav jav. Miqyaer-euq dawqkawq narhaq maqnarhaq-awq yawqha nav jav. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr nae, Yeqsur Kali-euq dawq-anr narhaq-awr, marmarni aerdawq gaqler-euq tsawrhaq-anr, Sanqpaq Miqyaer ciqhuiq ciqgor gar yamawr nga de. Jarlif tiqdmq dmq lan-anr hawngae khoer yamawr nga de nyir deuq. Tiq ghaq sar-ir tiq ghaq de, heulof yamawr nga. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer, nawr Miqyaer-euq zaq ngeur nar, nawr marmarni kakhof jeq-anr za-euq ngeur nar, nawr marmarni mqmaq myav-ir daef jeq-anr za-euq ngeur nar, nawr marmarni mq khoertav jalar bof anr ler taq-euq, mq khoertav nawq-euq tsawrmyanr jalar anr ler taq-euq tiq ghaq ngeur nar, yawqha tsawrjeuq yawqha-anr dar-eu mae laer, yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu nuima teu maqanr lar-aer maqghae laer ngaq-anr nuikhanr jan nya. Aerkhawfni, baqdaq-ir aqya laer ya aer nga ma dawq nae aernar, zanrsanrkhof tawq-eu, ngaq pyaq nar lar ngae guiqlanq bi shar lar le, ngaq pyaq shir ngae bi duq panq lar le, ngaq pyaq kanr aqjeq jeq aqpoeq lawr-eu lof-anr ngae, aqpoeq bi lawr dan lar le laer, zanrsanrkhof taef-aer geuf taq nar nawr ngar maqaer. Aerkhawf nawr Yeqsur Kali-anr marmar za-euq ngeur nar, nawr marmarni Miqyaer-euq zaq tiq ghaq pyeuflar-euq ngeur nar, yawqha tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar mae laer aer-eu, nuinoeq nuijan heu anrlar taef laer ngaq-anr jan mya. Jeuryaq arnan ya lafkhoer nuinoeq nuijan heudeuq maqanr maqsiq nya-euq lawhawr khawf, haeq muiq-eu Miqyaer-euq dawqkawq nymr yagaq ngae, muiq-eu sanr yawsanr Miqyaer gaq-euq nyir deuq-anr panmaeq luf-ur laer, nymrcif muiqdui dui aryaq heu yaq lafkhoer, yawqha tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae laer garkawv-anr tafler-awr nae, aqbyaqhaq-euq garkawv-anr daeqdzaq-awr nae tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf lafkhoer cawqcawq ma. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq jan hawr-eu nuisar of jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq.